Dem seh empty, mi nuh know. Fast, fast, fast. Even walk foot cyaan pass. Di likkle bwoy a while ago, mi nuh know how him jump cross it. Come, unu need Zuki fi come round yah. Quick and fast. Unu call Zuki deh. Zuki was just di chassis, and weh dem did do now, dem tek off di chassis. So like how it container nuh turn over completely like di first time, all dem need fi do a get di crane now fi come attach on a matted cup. It empty. Yes, I want to Richie seh Ras. Yeah, sort a sitten. Chew juice wid inna dem. PCJ product like liquor and dem sitten deh. All sort a sitten inna dem. But mi nuh know. And mi feel like a lie dem a tell mi now. Mi see if no seal deh pon it, but seh empty. Mi go look. No seal nuh deh pon it. It's like it empty to true chat. 'Cause when it seal, yuh know seh dem put one seal pon it. Dem seh light, so this a likkle, likkle baby sitten yah can tek yuh. God have mercy. Fatal like Flat Bridge. Weh seh fatal like Flat Bridge? Lord Jesus. Play, play, brother. Play, play, bridge is the brother. Bridge a come like a Mortal Kombat. See driver deh, chat. See him deh? All him eye dem likkle bit, yuh know. Him feel like him cyaan see good. But him bounce yuh down inna car. Box which police? Tanya, thank, hey guys, I know unu fi a share up yuh live. Up yuh live and wah again want unu fi do? Send mi something do. Thanks, Uncle. Mi waan see this a baby sin thing yah tek out this. Because mi deh yah call out Zuki name, but Zuki expensive, yuh know, chat. What? Amount a money Zuki want. But big and serious though, Zuki have a good thing sense. Yes. Eh? AJ Gaming. Bwoy, lady. Lady, lady, lady. Richie. Big up unu self. Yeah, yeah, watch out, watch out. Mi cyaan bother wid yuh, yuh know. Weh yuh did a tell mi? Don't try this at home. Mi see mi, a mi co-worker that mi just see a while ago. Dino! One side, big up yuhself. Archangel, big up yuhself. Eyeglass man. Greetings. Eyeglass man, wah gwaan? Big up yuhself. Zen Zen! Tek off mi slippers, Zen cyaan come if yuh a walk under deh so. I guess the bridge can't never be widened. We cyaan talk bout that, yuh know, mi dear. We a focus pon this a fi tek out. One day, that day we wonder if Jesus Christ do, nuh mek it battery waan charge. Play. A wah dat ting dem spray out? A wah dem Why? Jesus Christ, a wah dis a bwoy yah, mi drop off in deh. Come mi case and come if yuh a come. Set a life goal. Alright, mi baby. But mi nuh have one set. Alright, mi update it. One, two a dem, eh? Oh, yeah, what, mi papi? I get it. Mother over there. Your mother over here? Sheila. Mi never, mi fraid fi walk inna mi slippers. So much slide off in deh. Wid di phone. I know seh mi a slide off, yuh know, but a phone weh inna mi hand. So phone, yuh know, waterproof. Jesus, child. A wah di grand ting dem a leak out so much oil and stuff? Dem mind, yuh know. 'Cause mi nuh. Dem a want di oil fi cut up di container. Dem better nuh leak it again. Oil cut up di Unique, Unique. Thanks, Unique. Unique Chef, big up yuhself. Hey bwoy, mek sure seh yuh clean yuh camera, yuh know. Oi! Mek sure seh yuh camera clean. Trouble deh deh, chat. Trouble deh deh. Support di live today, chat. Nothing too big, yuh know. Just a little support. Oh, Apple, thank you, thank you, Apple, thank you. Unique Chef, big up yuhself. Unique Chef, big up yuhself. Come on, guys. Nikki James, big up, big up, big up. Jesus Child, big up. No use up a talk deh, yuh know, big up. Yeah. Full talk, man. Yes, thank you so much. Free what? Free Flow. Big up yuhself. Child of God. Thank you so much. Appreciate that. All right. Hear wah a gwaan now, no? The next one, family. Watch di wire, yuh know. Watch di wire, watch di wire. Purpose, big up yuhself. President, big up yuhself. Over a bar. Nobody know over a bar. Jesus Christ, guess wah gwaan wid mi now? Wah gwaan? Seh wah gwaan deh? One trailer turn over. Mi need fi slide, mi need fi slide over back pon da side deh, yuh know, chat. Chat, mi need fi slide over pon di other side, and unu nah go see wah a gwaan. So before anything rock and come in, mi need fi slide over. Seh we pay yuh. Oh, Gypsy. Oh, Gypsy. Jesus Christ! Jesus! That, not it. I'm afraid of. I'm afraid. And then when yuh follow mi, come over yah so far. Get a view. Bredda, up on the side if yuh catch a view too. Zen Live. Oh, mi fi go across over? No, yuh know, yuh know. Oh? No, a video, him a video, a nuh live him a do. Oh, yuh can go walk on the side, or nuh bother, 'cause dem a go start this up, yuh know. Mi cyaan mek yuh phone dead pon di people dem. Alright, anybody weh a come from far, unu need fi carry one walk and charge fi mi, eh? Somebody haffi go inna water. Somebody haffi go in deh. Yeah. Yeah. See what dem deh, yuh know. Seh hook a go come pon dat side, and one a come pon dat side. Dem a rule out weh dem can do first, man. And then, somebody seh Zoom. Then, dem a go know if. Chupsy. Jesus peace. Weh yuh seh fi fix a while ago? Fix di damn bridge. Walk and, weh yuh seh walk? Walk and chat. Yes, Outlaw, so mi call it. Dem know weh mi mean. Yuh know when mi a walk, yuh phone a charge same time? Mi too craving inna di road. A who dat? I want special. Pan Chupsy, Chupsy have a meal over here. Yeah, man. Yuh can serve too much cup soup, man. Make yourself happy, man. Dat bwoy seh him hungry. If him hungry, man. A wi only one. Go fi goat, a dat yuh fi do. Go fi goat, weh goat deh? Go fi him. Oh, No, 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 bro. Done. Yuh have tradition. Yuh give mi four a dem. I want special. So di one yuh gonna remember? I watch wah a gwaan, 'cause mi mind, eh? Yuh know, dem nuh seh nothing. Dem nuh seh nothing like dem want nobody, like dem think dem need it fi go inna water. We don't know. Him must a try Jah. Mi nuh know. But him haffi go inna river. Whether dem like it or not, weh. On the wrong side. If dem nah go want dat, dem rather go. So who buy di sail, Zen Zen? I'm taking. Now what yuh do fi tek dis? Yuh want fi dis, sister? Sir Chupsy. No, yuh want mi. Go in there to attach the crane to the trailer. Right? Yuh a diver, yuh nuh jump in and tek a money off a dem. No, man, mi cyaan climb up on dat. Mi nuh so brave. Seh on power. Go fi goat now. Yuh cyaan go fi goat. Okay, come. But I shall ride. It hot, yuh know, Sammy, it hot. Yuh want it hot? Put it in Irish machine if it make it go on. Put it in if it make it go on. I love that. Love the love, guys. Thank you guys so much. Appreciate the love. Big up unu self. Romeo, hey Romeo. Jason, Irish mash. Read now. What mi seh yuh go school for? Irish mash. Of course, mi a get dat one. Yuh try read. What yuh learn dat at school? Alright. Yuh nuh haffi learn dat, but yuh haffi can read. Dem seh zoom in a likkle closer. Dat like dat. A true phone a dead mi over dat side deh, yuh know, so unu need fi carry di walk and charge come. If unu can gi mi three, mi tek it three a dem. 'Cause dem a work and need walk and charge. Jason, thank you, Jason. Car, see yuh, Car, I see you, I see you. Rena, she up the live just now. Big up yourself, Rena. Jackie, Joker. Thank you, thank you. Richie, Richie, Richie. Saucy Sash. Big up, big up, big up, big up everybody that is. Oh, a who dat nuh post? Mi know seh dem need a man pon it. Thank you guys. Bona, Bona, WWS Ton. Big up, big up, big up, big up. OG Papi. DJ underscore Sean. Big up, big up, big up, big up. Oh my gosh. All right, so we have a diver. We have two divers under the container right now. They're putting on the crane so that it can be lifted. Weh yuh seh mi pussy cyaan climb? Mi can't bother zoom. Unu want more zoom in? Let me know, let me know. That or a little bit more. Somebody seh zoom out, please. I want a power bank. When yuh seh, yuh nuh hear mi a seh walk and charge, I mean, I need a power bank. Anybody a come a Jamaica, unu buy two power bank or one? Watch out, this a loudmouth one. Mi need more than one. 'Cause di one weh mi have weh deh top work fi mi deh, mi nuh see it a tek no charge. Oh my God, tired. Jason, thanks, Jason. Weh unu want mi fi show unu? Talk to mi. Comment. Hold di phone steady. Lord Jesus. Remember seh mi a get old. It a go tremble likkle bit. Libra Queen, thank you so much. Somebody seh zoom in, zoom in. So what is going on is dem attach. A dat mi a seh. Yuh looking for. Anyway, back to di work. Nothing in deh empty. Yuh rass, yuh want it turn over. No bother seh, watch out, dem a go. Oi! What if dat car? Whose car? Dat car. Park up and wait. What? Yeah, man, it good, it good. Until di wire might get touched. JPS, unu come round yah. Quick, quick. All right, it's lifting now, guys. Zoom in. No, but if yuh can't seh in, man. Somebody, unu stop, listen, unu lef mi alone, yuh know. Unu a seh out, in, out, in, out, mek up unu mind. Father God. All right, so it's being lifted as we speak. Slowly, it's making a turn. All right, unu watching it, chat? Maybe a right side mi deh. After all, a right part mi deh, man. Mi go find about. All right, the wheel needs to go up a little bit more. Come on, guys, power tap, power tap, power tap, shut the live. Somebody seh zoom out. I'm out right now. Up, yes, up. It's going up there. Zoom in. So we see clearly. Ah, see there? All right, one side over there. Yes, again. Whoa. When I see it, guys, no, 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 distract mi inna comments, please. Mi need fi focus pon weh mi a video seh. Jesus, mi head a hurt mi. Come on, nuh put gift, nuh put gift now, unu can do better, yuh know. 5,000 people over yah so. One wheel. Yeah, mek di ting look like mi a work. Jesus, all right, it deh back now. All right, we a zoom back out now and focus pon di head. All right. Oh, no, come on, Jesus Christ. Goalie with di goat. Come, come. Come, no, come, come, come. One money gun, Carol. Thank you so much, sweetheart. Thank you, thank you, thank you, baby girl. Thank you. Then, go tie dat goat deh round it so quick. Thank you, thank you, thank you, thank you so much, thank you so much, world. Diamond, thank you so much, thank you so much. Quick now before yuh go back inna di road. One more money. Oh my God, star, Jesus Christ. Di people dem, hold on deh, wait, sit down fi mek nice. Oh my God, mi head a hurt mi. Big up yuhself, big up. All right. So we have a superintendent on location. Woo, thank you, Mom. K. Pooh Bear, thank you, thank you, thank you, thank you. Ingrid, Ingrid, DJ Kirk, DJ Kirk, big up yuhself, big up yuhself. Appreciate the love, guys. Appreciate the love. Oh my goodness. Somebody seh send one lion. Hey, Lord of God, mi head a hurt mi. Wow. DJ Tower. Listen, Izzy, weh yuh name, Uncle 13? My Melanin, My Melanin. Big up, big up, big up, big up. Big up, big up, big up. You, this, oh my God. Oh, Inspector, mi dear, mi talk a soup. Thanks, guys. Thanks so much. Thanks so much. Oh my God. Thank you, guys. Thank you, guys. Be the God, be the glory. Look at that. Look at that. Look at that. Woo! Appreciate the love. Yuh better know seh fi come right in now. Take it in. Take it in. Just like that. Hey man, yuh see yuh a problem driver. Yuh keep on a watch out fi come in likkle more, yuh know. Alright, watch yuh back tail. Boy, God, Jesus, peace. People dem, thank you so much. We look back over here so, crane is going back down. It still nuh tek it, cause it want a bitch lick. Watch out, watch out, watch out. Mi need fi go down here so. Move, move, move. Show yuh seh this man is a problem man, yuh know. Him a sleep, yuh know. Mi deh tell yuh seh him yai dem too likkle bit. Watch yah so. Mi nuh even put it pon yuh. Eh, watch yah. Before man tek it whole a corner, deh so him fraid fi tek it corner. What wrong wid di man corner today? Bumboclaat, inna 5.2, mek mi feel famous, now give mi one likkle. Wait, ah. Run mi dog, run mi dog, run mi dog, yuh know. What I would have any reverse fire. 5.8 billion people a watch yuh, yuh know. Oh, crazy, yuh know. Tell dem your name, bro. Yo, my name is Donaldson. Bombard, the big driver. Yeah. Sue, thank you, Sue, thank you, Sue. No, this likkle teeny eye man giving me trouble today. All right. See it yah? Miss, Little Miss, thank you so much, Little Miss. Well, mi need fi apologize to di likkle Beenie Crane. Mister Likkle Beenie Crane, apologize, yeah, cause mi nuh know seh yuh bad and big and bold. Yuh likkle but yuh talawa. Cause yuh tek out di truck yah. Mi think yuh couldn't manage it. My apologies, sir.